Adina enggo kita kerina bas, enggo banci sipesikap perkundulta, gelahna rende ka kita muji Tuhan. Sipuji Tuhanta arah buku laguta nomor 21. Aku Puji Juru Selamat. Terus denga sipuji Tuhan, arah buku laguta nomor 189. Ku Diciptakan Untuk-Mu Tuhan. Siendeken kari ras bahasa Karona. Enda lit bahasa Inggrisna, man anak-anak kami si pemuda ras remaja si ikut i bas kem enda, kenca siendeken kari bahasa Karo banci siendeken bahasa Inggrisna. Ku diciptakan untuk-Mu, Tuhan, hidup di bumi senangkan-Mu, bukan untuk diri ku diciptakan oleh-Mu, untuk-Mu, senangkan-Mu. Ku itepaNdu gunaNdu, Tuhan, guna si ngena ateNdu. Labo guna aku, ku itepaNdu gunaNdu, gunaNdu, Tuhanku. Bahasa Inggrisnya. Kudiciptakan untukmu Tuhan, sekali nari siendeken. Kudiciptakan untukmu Tuhan, hidup di bumi senangkan-Mu, bukan untuk diri kudiciptakan oleh-Mu, untuk-Mu, senangkan-Mu. Kuitepandu, sekali nari. Kuitepandu gunandu Tuhan, guna si ngena atendu. Labo guna aku, kuitepandu gunandu, gunandu, Tuhanku. Sada nari sipuji Tuhan, kenca si e kari sibegiken Kata Dibata. Siulihi laguta nomor 262 ndai, Segala Sesuatu Dapat Dibuat Allah. Segala sesuatu dapat dibuat Allah, Allah tak pernahlah gagal. Dia dapat selamatkan, sucikan, pelihara, Allah tak pernahlah gagal. Dialah Alfa dan Omega, permulaan dan akhir. Dialah yang terindah dari semua. Segala sesuatu dapat dibuat Allah. Allah tak pernahlah gagal. Bahasa Inggrisna siendeken. God can do anything, anything, anything. God can do anything but fail. He can save, He can keep, He can cleanse, and He will. God can do anything but fail. He is Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the fairest of 10,000 to my soul. God can do anything, anything, anything. God can do anything but fail. Sibegiken Kata Dibata. Mari ras-ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan kami Yesus. Enggo iajarindu kami, ipasu-pasundu kami, erpagi-pagi nari seh ku karaben wari enda. I bas PA kami, iukurken kami. I bas kerinana kiniulinndu si enggo ibahanndu bas kegeluhen kami. Guna kai kin kami nggeluh enda? Guna kai kin kami iselamatkenNdu? Tuhan Jesus, meriah iakap kami. Ban banci kami ngukurken i bas kegeluhen kami enda, gelah seh min tujunndu nepa kami, tujunndu nelamatken kami, nebusi kami, tujunndu masu-masu kami, gelah e min idahiken kami. Pasu-pasulah kami sekalak-sekalak. Tole ate kami, ioge kami i bas perkatanndu bas karaben wari enda. Pasu-pasu kalah kami sekalak-sekalak, ieteh kami Melas wari enda, enggo kurang gegeh kami, lenga ka kami senek. Sampatilah kami sekalak-sekalak, bage pe suruh-suruhenNdu si peseh kataNdu, gelah terus igejap kami Kam lit i tengah-tengah kami, masu-masu kami. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Enggo jam 3 lenga kita senek me? Kari nina, sabar. Encadung sesen enda jam 4 kari maka kita senek. Mari sibuka Kata Dibata si ibuat i bas bukunta enda, nomor 3, halaman 6. Matius 26 ayat 26 seh ku ayat 29. Sibuka Pustakanta Si Badia. Enggo sidat kerinana. Matius pasal 26 ayat 26 seh ku ayat 29. Adi enggo sidat kerinana, ayat 26 pernanden ngogesa, ayat 27 perbapan, bage me sioge. Simulai pernanden, dua, ya. Asum ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa roti e, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." "Enda me darehKu si ngesahken iketen janji si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako ngalemi dosana." Sekali nari, seh je saja ya, sampai 29 saja ya. Aku ka ngoge kenca sekali nari. Judulna jenda, Lakon Persadan si Badia. Asum ia man denga kerina, ibuat Jesus roti. IkatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa roti e. IberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." Kenca bage ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken, kerina kam tare calung enda. Enda me darehKu si ngesahken iketen janji si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako ngalemi dosana. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda, lanai bo Kuinem lau anggur enda, seh warina pagi Aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas kinirajan BapangKu." Seh i jenda me pengogenta. Judulna, cakap Karona, Lakon Persadan si Badia. Adi sinin bas bahasa Indonesia, penetapan perjamuan malam. Adi sinin bahasa Inggrisna, the Lord's Supper. Ula kita bingung, seri nge kerinana. Lakon Persadan si Badia, e mungkin si sederhanana banci siangkai. Jadi, Dibata enggo mulahi bangsa Israel i taneh Mesir nari. Enda me perbahanen Dibata man kalak Israel. Jenari tiap-tiap tahun irayakenna me Paskah enda. I jenda sangana Tuhan Jesus ngerayaken Paskah ras ajar-ajarNa. Enggo banci sibayangken me. Mundur kita sitik adi sinin ayat 17-na. I bas wari si pemena wari raya roti si la erragi, reh ajar-ajarNa ndahi Jesus nina, "I ja sura-surandu isikapken kami roti Paskah man bandu?" Enda me ia. Kataken Tuhan Jesus, "Bagenda ban, bagenda ban, bagenda ban." E maka masuk kita ku ayat 26. Enggo? Asum ia man denga kerina, man kai enda? Man Paskah. Kepeken Paskah ndai man ri. Adi kita lakon persadan si badia ma la man kita? Iya. Oe. Bas jemaat Korintus man denga ia. E maka lit si la mehuli, besurina sampai mabuk dia, sebagian lenga pe ia man. Jenda sangana Tuhan Jesus ras ajar-ajarNa man Paskah. Siterusken ya. Asum ia man denga kerina, ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata. Jenari icepik-cepikNa roti e, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." Seh jenda lebe, ndai sikataken, sangana ia man. Man enda Paskah perjanjian si ndekah, Perjanjian Lama. Jadi adi sinin jenda, enda me masa beralih kepada Perjanjian Baru, padan si mbaru. Man Paskah padan si ndekah ia, sanga man denga ia, ibuat Tuhan Jesus roti. Enda lakon persadan si badia, nuduhken padan si mbaru, mate kari ia i kayu persilang me bage ari. IbuatNa me roti, icepik-cepikkenNa. Ngataken bujur ia, icepik-cepikkenNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. "Buatken, panken, enda me dagingKu." E lebe, bergeser dari Perjanjian Lama ku padan si mbaru. Siterusken ayat 26 sioge seh ku ayat 28 kuakap. Ndai enggo sioge, "Buatken, panken, enda me dagingKu." 27. Kenca bage ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata. Jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken, kerina kam tare calung enda. Enda me darehKu si ngesahken iketen janji si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako ngalemi dosana. Enda me darehKu si ngesahken iketen janji si ibahan Dibata. Enda me ikaten janji padan si mbaru." Kai ngesahkenca? Dareh. E me dareh Tuhan Jesus. Oe. Guna kai nina? Guna nterem jelma lako ngalemi dosana. Kukataken enda selanjutna kari, enda lebe siukurken. Dareh si ngesahken perjanjin, e me dareh Tuhan Jesus. Banci sibayangken man ia, ibuat Tuhan Jesus me roti, ipecahkenNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. "Buatken, panken, enda me dagingKu." Enda me lebe. Enca si e, buatNa ka calung. KatakenNa ka bujur, la ia mindo pasu-pasu me, tapi ngataken bujur ia. E maka berekenNa ka man ajar-ajarNa ndai. "Minemken, enda me darehKu si ngesahken janji si ibahan Dibata." Ma labo dagingna roti ndai daging Tuhan Jesus ale. Enda enggo sitari, labo sipan daging Tuhan Jesus ndai. Tapi enda me si ikatakenna. E maka, siangka makana enda simbol kematen Tuhan Jesus. Pepagina me Ia isalibken. Pepagina me Ia mate i kayu persilang. Banci siukurken enda. Sinin ka bagin si debanna guna njelasken bagin enda. Johanes 1 ayat 29, enda enggo usur sieteh me, jenda tuliskenna. Johanes 1 ayat 29. Adi banci sekalak pernanden ngogekenca, ise pe kita banci, nande e kali ngga julu nari. Johanes 1:29. Pagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Lehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda." Oe, bujur. Johanes sangana ras ajar-ajarna, e maka mentas Tuhan Jesus. Ituduhna arah pudi nari kuakap me. Nehenlah, enda me, kurang deher na Pak Ginting. Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si kai nina? Ngangkut dosa doni enda. Enda me padan si ndekah. Padan si ndekah ningku, Anak Biri-biri si igeleh guna pengalemi dosa. I jenda Johanes nuduh ku Tuhan Jesus, enda me Ia Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Njar-njar siukuri. Sanga man Paskah Tuhan Jesus, i je me mulai. I je me mulai Anak Biri-biri Dibata ndai secara kenyataan ngangkut dosa manusia. Padan si ndekah seh ku padan si mbaru ituduh Johanes, sieteh maka Johanes Peridiken iutus guna pesikap dalan guna Tuhan Jesus. Enda me ia si pertama. Si peduaken si ninka, Kejadin 3 ayat 21. Enda padan si ndekah. Kejadin pasal 3 ayat 21. Enda sekalak perbapan kupindo ngogekenca, banci bapa peran ngogekenca. Kenca bage, ibahan Tuhan Dibata uis i bas kulit mbelia-mbelia nari man Adam ras Hawa, jenari ipakekenna e man bana duana. Bujur. Enda enggo sieteh ceritana me, enggo ndabuh Adam ras Hawa ku bas dosa. La ikutkenna kai si ikataken Dibata, tapi ikutkenna kai si ikataken nipe ndai. E maka enggo tehna ia manjang-anjang. Pertama lebe ibuatna bulung-bulung, disematnya nutupi kemanjang-anjangenna. E maka jenda Dibata nina, kenca bage ibahan Tuhan Dibata uis i bas kulit rubia-rubia nari man Adam ras Hawa, jenari ipakekenna e man bana duana. Enda me padan si ndekah nuduh, menunjuk kepada Anak Biri-biri Dibata ndai, mulai berngi e seh pepagina i je me ia mulai menanggung kesengsaraan, menanggung kematian guna ngalemi dosanta. Enda enggo ikataken lebe. Maka igeleh Dibata rubia-rubia. Adi lit kulit rubia-rubia, ma lit nge rubia-rubia mate, ma bage ari, makana lit kulitna. Enda me nubuatan si banci si nin i bas Pustaka Si Badia. Sanga kupesikap enda, besar kali Engkau, Tuhan, bage bas pusuhku. Adi Musa ndai pesikap Dibata, enggo kubegi sora kalak Israel nderkuh, pesikap Dibata tubuh Musa. Enda ipesikap Dibata biri-biri igeleh ipakekenNa ku Adam ras si Hawa. Enggo bas perukurenna pagi anakku si tonggal, pagi Tuhan Jesus nandangi igeleh i kayu persilang. Enggo ipesikap Dibata i bas kitab Kejadin nari. Kejadin pasal 3 ayat 21. Si nin ka Jesaya 53 ayat 5. Jesaya 53 ayat 5, ise kita ngogesa enda? Seorang pemudi, si Dinda di sini kah? Sini, Dinda. Iya, Dinda bisa bacakan Jesaya 53 ayat 5. Tapi erkiteken dosa-dosanta nge maka Ia ilukai, erkiteken kejahatenta maka Ia ipedalem. Gelah kita terkelin, Ia iukum, erkiteken bekas lukana maka kita mbages. Oe. Enda ka me pe i bas padan si ndekah enggo ikataken Dibata kerna kematen Anak Biri-biri Dibata ndai. Tapi erkiteken dosa-dosanta nge maka Ia ilukai, labo erkite-kiteken dosana. Erkiteken kejahatenta maka Ia igudami. Aku nge jahat, Ia igudami. Enggo ikataken Jesaya e. Kuakap lenga angka Jesaya sange. Lenga angka kalak Israel sange, tapi bage me belinna Dibatanta ndai enggo pesehna arah babah suruh-suruhenna Nabi Jesaya enda. Erkiteken kejahatenta maka Ia igudami. Gelah kita terkelin, Ia iukum. Aku terkelin, Ia iukum. Barabas terkelin, la sahun isalibken, Jesus ipakuken ku kayu persilang. Erkiteken bekas lintangna maka kita malem. Enda usur sikataken kematian yang menggantikan. Lit sada traktatta, "Ia mati ganti saya." Seorang kapten kapal bertobat melalui seorang pembantu yang membawa Alkitab. "Ia mati menggantikan aku." Usur sikataken enda, mari kita ganti dengan nama kita sendiri, gelah erkesehen man banta. Kematian yang menggantikan enggo ikataken Dibata i bas padan si ndekah nari. Maka anakna e me pagi mate nggancihken aku. Si Adam nge erdosa, aku me kesusurenna si erdosa ndai, upah dosa e me kematen, tapi ia mate nggancihken aku. Usur sikataken, adi lenga ia nggancihken kam, e maka kam me pagi mersan dosandu ndai. Kapten ndai enggo tehna maka enggo mate Tuhan Jesus nggancihken ia, enggo lit kepastin, makana ia enggo ialemi. Sada nari sioge i bas padan si ndekah, e me, i bas ayat 28-na i jenda ndai kuakap me. Oh, i bas bukunta enda. Jeremia 31 ayat 31 seh ayat 34. Jeremia 31 ayat 31 seh 34. Enda sioge saja kerinana, ya. Enggo sidat? Mari ras-ras kita ngogesa. Dua, ya. Nina Tuhan, "Seh me paksana Aku erbahan perpadanen si mbaru ras kalak Israel ras Juda. Perpadanen si mbaru e la bali ras perpadanen si ndekah si Kubahan ras nini-ninina, tupung Kucikep tanna dingen Kubaba ndarat i Mesir nari. Aminna pe Aku bali ras perbulangenna, tapi la icikepna perpadanen e. Perpadanen si mbaru si ateKu Kubahan ras bangsa Israel bagenda me: Kutamaken undang-undangKu ku bas ukurna, dingen Kusuratken e i bas pusuhna. Aku jadi Dibatana, ia jadi bangsaKu. La lit perlu kalak ngajari temanna sebangsa guna nandai Tuhan, sabap kerina kalak nandai Aku. Menaken i bas si kitikna nari terus kempak si mbelinna. Kualemi kerina dosa-dosana, dingen kerina salahna lanai Kuinget. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Enda kerna perjanjin si mbaru si nandangi ibahan Dibata. Ndai enggo sioge, "DarehKu si ngesahken padan si mbaru." Jadi, ope denga mate Tuhan Jesus, enggo ibereken Dibata, ikatakenNa maka, "Kubahan perpadanenKu si mbaru ras Israel ras Juda." Engkai maka banna perpadanen si mbaru? Nina jenda, ban enggo gagal kalak Israel enda. Gua nina ngatakenca gagal, "Aminna pe Aku bali ras perbulangenna," 32 akhir me, "tapi la icikepna perpadanen e." I ja kin banci siidah la icikepna? Enda ndarat i bas Mesir nari, enca e taneh Kanaan. Enca taneh Kanaan Josua, hakim-hakim, enca hakim-hakim raja-raja. Hakim-hakim enggo mulai erdosa ia. Raja-raja enggo tadingkenna pe Dibata ndai. Si erbahan padan, si erjanji, si sebagai perbulangen kalak Israel ndai enggo tadingkenna. Adi enggo pernah sioge raja-raja, kuakap enggo buen kita pernah ngogesa. Sakit hatiku waktu membaca, raja ini ada berhala, ibahanna berhala bagenda, e maka sudah gagal orang Israel, sudah gagal rajanya, sudah gagal nabi-nabinya. Bage nina ndai. Tapi la icikepna perpadanen e, perpadanen si mbaru si ateKu Kubahan ras bangsa Israel bagenda me. Enda lenga banna me, enda kari bas Tuhan Jesus perpadanen si mbaru ndai. Perpadanen si ndekah enggo ibahanNa alu Musa. BerekenNa hukum Taurat, 10 hukum, dan yang lain-lain di atas loh batu. Si nin ka perpadanen si mbaru enda gua ka nina. 33, perpadanen si mbaru si ateKu Kubahan ras bangsa Israel bagenda me, Kutamaken undang-undangKu ku bas ukurna, lanai bas batu, tapi bas ukurku, ukurndu. Enda me jadi adi enggo lit persadanta ras Tuhan Jesus ndai. I bas kita undang-undang Dibata ndai. Dingen kusuratken e i bas pusuhna. Undang-undang Dibata ndai isuratken Dibata i bas pusuhta, enda me undang-undang si mbaru, banci nge siukurken enda. Lit nge pernah igejapndu lit kata Dibata. Sangana kam ngenanami kiniseran, pencobaan, muncul firman Tuhan yang sudah pernah kubaca, diingatkan. Enda me ia, man kalak si enggo lit persadanna ras Tuhan Jesus, perpadanan si mbaru enggo jadi, Dibata nuratken undang-undangNa i bas pusuhta. Siterusken. Dingen kusuratken e i bas pusuhna, Aku jadi Dibatana, ia jadi bangsangKu. Enda Pak Ginting si cocokna ngatakenca, megah kel akapna. Aku jadi Dibatana, nina. Begitu ya. Ia jadi bangsangKu. Perpadanan si ndekah ndarat kalak Israel i perbudaken i Mesir nari, muncul, tercipta, terjadi satu bangsa yang baru, e me bangsa Israel. Ope denga si enda, labo ia lit identitasna sebagai bangsa. Budak nca ia, la lit hakna. Enca ndarat ia jadi bangsa Israel. Padan si mbaru enda si isahken alu dareh Tuhan Jesus, tercipta ia jadi bangsangKu. Ise enda? Kalak Karo saja? Lang. Oe. Seluruh dunia. Kalak mbiring, kalak mbentar, kalak kai saja si enggo ialokenna. Enda me dagingKu, panken. Enda me darehKu, inemken. Enggo lit persadanna ras Kristus. Enda me kerinana seluruh bangsa di dunia jadi bangsa Dibata. Ia jadi Dibata. Gua nina, "Ia jadi bangsangKu, Aku jadi Dibatana." Kai nari nina, si terakhirna ndai, kukutip ya. "Kualemi kerina dosa-dosana," ayat 34, "dingen kerina salahna lanai Kuinget. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Tidak ada lebih tinggi lagi kalau Tuhan yang menyampaikannya. Dia tidak atas nama ini, lang. Demi ini, lang. Sakna Ia me si meganjangna. Aku Tuhan si melaskenca. Kai belaskenna jenda si terakhir enda? "Kualemi kerina dosa-dosana," dosa ise? Bangsa si mbaru enda, bas padan si mbaru enda. Si ngaloken dareh Anak Biri-biri Dibata ndai jadi pengalemi dosana. "Kualemi kerina dosa-dosana dingen kerina salahna lanai Kuinget. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Kunin lebe catatenku ya, sejakin ndai kupesikap enda me ia, i bas padan si ndekah si nuduhken sanga Tuhan Jesus mate i kayu persilang. Jadi sanga i jenda Tuhan Jesus ras ajar-ajarNa sanga ngelakoken lakon persadan si badia. Bagenda kuban. Enda ndai enggo sioge padan si ndekah nuduhkenca pagi kuban padan si mbaru. Ia kari mersan kejahatenndu, dosa-dosandu. Ipakeken Dibata bajuna, enda nuduhken sanga Tuhan Jesus ngelakoken lakon persadan si badia, enda me si ituduhna ndai. Enda me mulai berngi nandai ia man Paskah, man lakon persadan si badia ras ajar-ajarNa. Enca dung enda, lawes ma kalak enda ku Uruk Seton, i je me ia ertoto, i je me kari itangkap ia. Enca itangkap ia, ibaba me ku pengadilen imam-imam. Enca dung i je, ibaba me ia ku pengadilen Pilatus. I jenda me adi sikataken, kalau kita baca diuraikan, diolok-olok, diludahi, igudami, ditaruh mahkota duri, i jenda me ia kerinana. Sepanjang malam, seh pepagina jam piga ia mulai isalibken, lit kita si ngingetca? Jam 9 ya, karena sama anak muridku di Tibet, kuceritakan ini dalam bahasa Inggris. From 9 o'clock up to 12 o'clock, terpaku dia. Mulai jam 12 sampai jam 3, inilah salib. Gelap semuanya, masih terpaku dia. Tadi aku waktu merenungkannya, sering kita lihat di YouTube, apa, berita ya, detik-detik banjir bandang sedang melanda. Jembatan yang kekuatannya sekian ton, bannalah gambarna me. Prrr, nina lau ndai. Prrr, nina lau ndai. Seh maka goyang-goyang, prrr, nina jembatan ndai. Entah gedung yang tinggi, Thailand aku lihat tinggi sekali. Sama Myanmar ya, Thailand yang kulihat. Detik-detik. Enda me ia detik-detik. Semua yang dinubuatkan dalam Perjanjian Lama itu sedang dialami oleh Tuhan Yesus. Mulai ia lakon persadan si badia, berngina ertoto ia, "Adi banci lewat min calung enda i bas aku nari." Dia membayangkan kesengsaraannya, kematiannya besok hari. Angkandu nge i jenda? Lit kin dalan pulah? La lit. Musti igengken Tuhan Jesus, ialokenNa kesengsaraan enda. Enda me detik-detik Tuhan Yesus mengalami kesengsaraan ndai seh maka mate Ia i kayu persilang. La lit dalan si debanna gelah banci aku ras kam pulah. Enda me si man ukurenta i bas Paskahta enda. Maka banci Kesah Si Badia erdahin, banci kita pulah la i bas perbudaken Mesir nari, tapi i bas perbudaken dosa nari. Kemarin kami PA sama anakku si Timoti, entah di sini dia. Tuhan Yesus itu menang. Kita bisa menang dari dosa. Nggak enak menang? Enak menang. Pulah i bas perbudaken. Budak dosa denga kin kam? La lit gegehndu nulak dosa? Enggo tehndu si ibahanndu ndai dosa, tapi la lit gegehndu nulaksa. Adi lit dalan si deban, la nggit Tuhan Yesus mate. Adi banci, ula min nina. La lit dalan si deban, e maka ialokenNa. Detik-detik Dia mengalami semua kesengsaraan sampai mati di kayu salib, enggo dung nina. Dibayarnya. Enda me Ia si menang ndai, enggo ipersanNa dosanta. Enda me dalanNa banci ipulahiNa kam ras aku i bas perbudaken dosa ndai. Lit dosandu, iperbudakna kam. Enggo ipikul, ipersan Tuhan Jesus dosandu. Enggo ipersan Tuhan Jesus dosangku. Enggo igalarina. Enggo dung nina, sudah selesai. E maka banci aku ras kam pulah i bas dosanta nari. La kuinget dosana, kualemi dosana, enda me padan si mbaru si enggo ibahan Tuhan Jesus. Pak Ginting, biasana banna storytellingna me. Aku ntah 30% asangken Pak Ginting lah gia kucubaken ari. Adi Pak Ginting flow saja dia, tap, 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 tap. Tapi kuakap angka kena nge. Ceritanya, kataken Tuhan Jesus maka Ia lit kuasaNa ngalemi dosa. E me bas kematenNa i kayu persilang. Sieteh Markus 2 me, ayat 5. "O anakku, dosandu enggo ialemi." Detik-detik dia mengalami kesengsaraan, seh mate, mambur darehna, e me dareh si badia guna korban pengalemi dosa, enda enggo idalankenna. Sanga katakenna man kalak si pangpangen Markus 2 ndai, lenga jadi enda. Tapi bas Tuhan Jesus la terbatas ia waktu me. "O anakku, dosandu enggo ialemi." Dibata Bapa kin si ngatakenca enda? Melangari ise? Tuhan Jesus, Ia me si isalibken ndai. Oi. Dosandu enggo ialemi. Lit kuasaNa ngalemi dosa, ban enggo igalarina alu darehNa mambur i kayu persilang. Siulihi, lit si pangpangen. Adi kubaba si pangpangen kami enda ku Tuhan Jesus, pasti ngasup Ia pepalemca. Enggo melala kalak, lanai banci masuk pe, maka sontarkenna atapna, penusurna. Ngenin belinna kiniteken kalak e. E maka ikataken Tuhan Jesus man kalak si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Sangsi kam dosandu lenga ialemi Tuhan Jesus? Enda me kepastin si ate Dibata gelah sialoken i bas karaben wari enda kari berngi erban lakon persadan si badia kita. Ula kam mulih sangsi. Jadi kam, Ibu Ginting, enggo kin yakin kam dosandu enggo ialemi Dibata? Kuakap banci kuturiken singkat. Sakna kari ngeranai ngenca aku, aku sendiri pe lenga pasti. Aku umur 21 tahun lah aku. Masih muda kali ya. Masih tahun pertama aku di IKIP. I je me aku ialemi Tuhan Jesus dosa-dosangku. Enggo usur kubegiken Tuhan Jesus mate guna dosa manusia. Tapi bas sada berngi cak tangkes mbages man bangku. Makana Ia mate guna aku. Sanga e enggo tertekan aku. Aku senang nyanyian kita. "Sebagaimana adaku tertekan oleh dosaku." Enggo tertekan aku ban dosangku ndai. Enggo tangkes man bangku, Ia me si banci nasapken dosangku ndai. Mis kubuat kesempatan, masuk aku ku bas kamarku di tempat kos, kututup pintu, perlutut aku. "Tuhan Jesus, reh aku man bandu, enda dagingku. Buatken, panken." Itulah saatnya aku mengambil daging Anak Manusia itu. Kematenndu i kayu persilang nasapken dosangku. Enda dosangku, sanga e adi kesaksin mela banci iban-ban ari. Si menekan kal aku, kutangkoi sen nandeku. La pernah kedapatan. Jago kuakap sanga e. Tapi enca piga-piga tahun sudah menekan dosaku ini. Siapakah yang bisa menolong aku lepas dari dosaku ini? Berngi ndai me. Pinangko kap aku, Tuhan Jesus, kataken kalak aku mehuli. Kutangkoi sen nandengku piga-piga tahun enda. Alemindulah, Tuhan Jesus, dosangku enda. Saat itulah Dia mengampuni aku. Isahken alu dareh Tuhan Jesus ndai. Tidak ada lebih tinggi dari sini. Inilah korban pengampunan dosa yang sah. Enda me kesaksinku singkat. Sederhana ngenca. Reh kuoge Alkitab, reh kueteh terdohen dampak si debanna pengalemi dosa ndai. Kuturiken sitik kena bapakku. Bapakku pendeta HKBP. Dia pendeta yang baik sampai pensiun. Tapi banci kukataken, kerna kepastian pengalemi dosa la pernah iajarkenna man kami anak-anakna. Tiap malam kami baca Alkitab, berdoa dari yang paling besar, nomor 2, nomor 3, ditutup dengan tangiang Ale Ama nami nabar bangsa di banua ginjang, doa Bapa Kami. Tapi bapakku sampai pensiun tidak tahu menuntun kami menerima pengampunan dosa. Jadi bagaimana? 2 tahun sebelum bapakku meninggal, aku yang menuntun dia. Aku tidak sombong. Tapi nandeku Bibelvrouw dia, hamba Tuhan perempuan di HKBP ya. Dia dulu pernah dilayani suster dari Jerman, temannya Nommensen. Ibanlah bagenda pertemuan untuk ibu-ibu seminggu, ikut mamakku di situ. I je ilayani susterlah ia. Dilihat suster ini matanya berkaca-kaca. "Naing malua ho?" Begitulah ditanya suster ini sama ibuku. Langsung nangis ibuku, dilayani pribadi. Di sini ibuku menerima pengampunan dosa. Bapakku pendeta, dia tidak tahu. Jadi ibuku bisa nyambung kami kalau cerita rohani. Berdoa ibuku dan aku untuk keselamatan bapakku pensiunan pendeta. 2 tahun ope denga ia idilo Dibata. Biasanya kalau dia berdoa, "Ale Ama nami na marhabangsa di banua ginjang. Di banua ginjang pe ho jonok doho diakan nama jo guarmu." Itu sudah seperti terus-menerus biasa saja. Seperti mantra hampir ya. Saat itu kukatakan, "Yesus yang mengampuni dosa, Pak. Mau Bapak sebut nama Yesus? Mau Bapak datang sama Tuhan Yesus?" Je me Kesah Si Badia njemak pusuhna. Di situlah kami tuntun, mamakku dan aku menuntun bapakku ini. Sudah pendeta pensiun, banyak menderita. Dia sending ke Mentawai dulu, masih primitif di Mentawai. Banyak menderita untuk Tuhan, tapi belum mengalami, menerima pengampunan dosa itu. Je me aku ras nandengku menolong bapakku ini. Luar biasa. Pertama sekali bapakku menyebut, Tuhan Yesus keluar dari mulutnya. Pengakuan Yesus itu Tuhan, bukan perantara saja kepada Bapa melalui Tuhan Yesus, bukan. Tuhan Yesus, boruku do si Rosna on, alai sonari suru-suruanmu do on. Hambamu menuntunku kepadamu. Kai si menghalangi bapakku sange tidak sampai menerima pengalemi dosa? Iajarken ia, tidak bisa kita bilang sudah pasti aku diampuni. Itu sombong rohani. Enda me iajarken man bana. Tidak bisa kita katakan sudah pasti aku masuk surga. Ini sombong, dia bilang. Pelan-pelan Roh Kudus menjelaskan, "Pak, terakhir Tuhan Yesus sanga i kayu persilang kai nina?" "Enggo dung, nga sae." Apa yang sae? Apa yang selesai? Dosa kita dibayarnya. Jadi kalau kita, Bapak bilang, harus jaga diri kudus sampai detik terakhir waktu Tuhan memanggil kita, mati kita. Bersih kita nggak berbuat dosa, itulah baru ke sorga. Kalau itu yang Bapak andalkan, bolehkah kita pikir, Pak, keselamatanndu berdasarkan kemampuanmu menjaga diri kudus sampai detik terakhir? Bukan, Bapakku. Di sini jaminannya, enggo dung, ngasai. Sudah selesai kubayar ini. Jadi kalau Bapak bilang, "Kalau aku bisa menjaga diriku kudus sampai detik terakhir," diparsuada Bapak, apa katanya? Bahasa Karonya, ada mantap katanya itu. Ada. Meniadakan lasam. Kudengar lah. Lasam bandu kematen Tuhan Jesus ndai. Iparsuada Bapak bahwa inilah yang membayar dosa Bapak itu. Itu artinya, Pak, mau Bapak sekarang mengaku, meminta Yesus mengampuni dosa Bapak itu. E ngenca aku kena. Salah me au Tuhan Jesus, ala hudokkon. Salahlah aku Tuhan Yesus kerna kukatakan, kalau kujaga diriku kudus sampai detik terakhir Tuhan memanggil aku, barulah aku masuk surga. Salah aku, ampuni aku. Bapak, minta Dia masuk dalam hati Bapak. Kubilang satu lagi. Tuhan Yesus, masuk ma ho tu bagasan rohakon, selamatkan aku. Sorakku. Tuhan, panggillah bapakku, sudah pasti dia ke sorga. Ini kesaksian bapakku, aku dan ibuku menuntun dia. Inilah dia, sudah hampir habis waktu kita, ya. Enda me kerna salib ndai. Aku ulangi, dinyatakan i bas padan si ndekah. Detik-detik Tuhan Yesus sedang mersan. Rawa-rawa Dibata si atur-aturenna seh man banta. Padan si, apa, lakon persadan si badia. Getsemane, Uruk Seton, berdoa, ditangkap, selanjutnya, selanjutnya, sampai besoknya jam 9, sampai jam 12, tergantung. Inilah detik-detik Tuhan Yesus membayar dosa kita. Sampai jam 3, dari jam 12 gelap. Jam 3 yang terakhir dikatakannya, "Sudah selesai." Enggo dung, ngasai. Inilah yang disahkan oleh darahnya. Pengampunan dosa bagimu dan bagiku. Jangan tinggalkan Paskah kita ini dengan ragu-ragu. Kesimpulanna, adi bagendalah perbahanen Dibata, persiapen si enggo ibahan Dibata dari mulai Kejadian, enggo geleh. Arah nabi-nabina, adi banci min ula kuinum calung enda. Tapi adi la banci, jadilah peratendu. Enggo jadi pepagina e, bagenda me usaha Dibata guna nelamatken kita, mereken pengalemi dosanta ndai, Ia mersanca, kita pulah. Kuga nge si ban enda? Enggo nge lit kepastin i bas kam. Adi enggo lit, bage kataken Pak Ginting, adi bas aku tambar, kerinana kade-kadengku sakit denga, la mungkin kutahan tambar enda. Enda menuduhkenca. E maka lit baban Dibata ndai si baba. Kade-kadengku enda lenga, aku enggo. Enda me ia. Si nin gambarta enda, e maka ertoto kita me. Padan si ndekah lit dareh bas bobo pintunna di sampingnya juga. Passing over, pas lewat, over, lewat. La lit mate anak sintua i je, pasti, pasti. Si la lit darehna pasti, pasti mate. Enggo isahken dareh Anak Dibata ndai perjanjin si mbaru ndai. Pasti ialemi, pasti. Pasti la ialemi adi la kita reh ngalokenca. Buatken, panken, enda dagingku. Inemken. Pasti la selamat, pasti ku neraka adi la sialoken, pasti. Ertoto kita. Tuhan Yesus, mulihi kami ngataken bujur. Kerincuhen pusuh kami, aku kuakap melala nge kami. Gelah banci kami kundul ngukurken perkataNdu. Ngukurken kai si ibahanndu guna kami. Ngukurken kai sura-suraNdu guna kami, guna kai kami nggeluh. Iteruskenndu ngerana man kami ngataken bujur kami. Pasu-pasulah kami sekalak-sekalak. Ertoto aku adi lit denga i tengah-tengah kami. Lenga pernah ukurkenna makana Jesus e mate guna ia sendiri. Lenga pernah ia reh man bandu guna ngaloken ngakuken, "KematenNdu ndai perlu aku. Enda dosangku, alemindulah." Tuhan Yesus, ertoto aku man kalak si bagenda. Nusurlah lias atendu, gelah itadingkenna Paskah kami enda pagi, enggo igelemna, enggo ialokenna pengalemi dosa si ikatakenndu e, si ibahanndu e. Ikatakenndu alu Nabi Jeremia, "Kualemi dosana, la kuinget-inget salahna," gelah e jadi man bana. Bujur Tuhan Jesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin.